Eilen tekemässä tää check-inni ja netissä siis minä ei saanut oma boarding passi vieläkin varasta. Akka pihta. Ja siis oli kyllä korraks kun tullut. Niin. Noni. Sitten alkaa meidän seiklus. Esimest korda Taisse. Uskumatu lugu. Et ei ole seal pool kunagi käinud, Aasia pool. Nii et võt, lähme. Jube suur selle vette on sul. Nagu kilpk on. See ei ole raske, kus juures. Mul on nii väike. Tunni aja pärast läheb lendi. Praegu see Helsingi lennuk läks. Ühele ringile tuleb tagasi, võtab meid ka. Igatahes Helsingist lendame siis Bangkokki. Bangkokist lendame tratti. Ja kuidas me trattist saame tegelikult saare peale, me ei teagi. Me peaks hakkama seda googeldama praegu. Jah. Vaatame, googeldame koha või? Päris elu Google. Ei, ma hakkan kohe vaatama ikkagi. Et jah, me lähme Koh Changi nimelisele saarele. Mingi vähe erasaar. Saare. Kui Koh Samui. Eriti paljud ei... Jah, väga palju ei ole kuulnud sellest saarest. Aga otsustasime sinna minna. Jep. Nüüd me oleme jõudnud juba Helsingisse. Juhui! Matkustajad, olete te valmis Bangkokki lendama? No niin. Bangkokki. Jube suur lennuk on seal. Pead piletti. Kohal või? Nii, Finnairi koopas oleme. Siin ruumi kui palju. Siin teeb kuidagi laud. Ma ei teagi kuidas. Niimoodi. Siin on mingisugune auk. Oo, siin on vett. Finnairi vesi. Seal on mu abikaasa. Kõrvaklapid, posed. Väga hea. Ruumi on palju. Läks pissile, aga ei. Vaade on liiga hea. Nii, peaga kohal või? Ei ole, siit on ikka minna. Üle Venema ei tohi lennata, siis tuleb minna siit. Piu. Bangkok. Aga praegu on söögi aeg. Nii et naudime. Very good. Kuidas on? Hästi jah. Tulime Helsingist 10 000 kilometrit. 10 tundi. Oon Bangkokki nüüd kohe. Üks toegu seal tähtsena on raama. Pauga oli. Väga halvesti.
kell on? 7:15 kohaliku aja järgi. Oleme jõudnud Bangkoki lennujaama. Ja me ei teagi, mida teha. Sest et meil oleks vaja raha vahetada. Ma vaatasin, see trati lennujaama on väga väike. Nii äge. Ja aga siin, me oleme siin selles tollialas. Kurss on natuke halvem, kui oleks väljas, nii et me ei tea veel. Otsime hotelli ka, et jääda. Meil on 6 tundi aega. Liikutada. Ja Eestis on öö. Aga samas, nüüd me saime mingit vahvad supikesed. Nii et... Sööme ära, siis tulevad head mõtted. Vaatame, jah. Reisi häkk. Kõigile reisihuvilistele. Mida te hea kursiga raha vahetada, siis minge lennujaama alast välja. Me läksime vaata kuskil siin. Ma ei tea, kus me oleme. Metroos. Rongi jaamas põhimõtteliselt juba ikka oli ära peidetud see kõige parema kursiga koht, aga... Väga kaugele. Leidsime. No võt, nüüd me saame sellest Bangkoki lennujaama suurusest ka aru. See on ikka räme suur lennujaam. Ja tegelikult Bangkok linnana on ka ikkagi väga suur, 10,7 miljonit inimest elab. Et lennujaam peab olema suurem kui Tallinna. Vahel on kujutatud. No nii. Sooja käes! Helsingi lennuk. Täpselt sama lennuk. Meile aga hommikul Helsingisse läksime. Mäletad hommikut või? Ei tea. See oli tegelikult eile hommikul. Nojah. Oligi mingi 24 tundi tagasi peal. No paal tundi veel. Jah. Wee Thailand. Track. Ai, ei ole. Paradise City. Very beautiful. Resort male. Palju süüa. Päätai. Thank you. See on sulle. Hops.